Kompañia Woodside ho Ministru Petróleu no Rekursu Minerais, Francisco da Costa, halo enkontru hodi hala'o diskusaun kona-ba prosesu dada kadoras mai Timor-Leste. Enkontru ne'e rasik hala'o iha salaun gabinete Ministériu Petróleu no Rekursu Minerais, segunda-feira loraik, loron 18 fulan Setembru tinan ne'e. Ministru Petróleu no Rekursu Minerais, Francisco da Costa, informa, diskusaun ne'e importante tebes, tanba hakarak dada kadoras mai Timor-Leste tenke liuhusi prosesu hotu, tuir enkuadramentu ne'ebé mak iha. Governante ne'e afirma, governu hamutuk ho USAID hanesan parseiru servisu nakloke, transparente, hodi bele finaliza pontu ne'ebé nesesáriu, ne'ebé presiza halo estudu ida lai, molok dada kadoras mai Timor-Leste. Mós troka hanoin ba balu atu oinsá maka iha tempu badak dudu prosesu, estudu hotu-hotu ne'ebé mak karik nesesáriu, liuliu diskusoens importantes ba Petroleum Mining Code, ne'ebé orsida ho governu, maibé mós tax regime ne'ebé mak orsida ho governu, i ho Woodside, ho joint venture partnership, ita ko'alia kona-ba production sharing contract, dokumentu ida ke importante, hodi nune'e permite estudus ne'ebé mak ohin señór Andy refere, Woodside hakarak hamutuk ho joint venture halo, bele la'o tuir enkuadramentu sira ne'ebé mak iha. Ami mós ko'alia buat barak ke inklui dinámika foun ne'ebé maka Woodside iha, hodi nune'e bele hamutuk ho governu servisu nakloke, transparente, para ita bele finaliza akordu sira ne'ebé mak nesesáriu, estudu sira ne'ebé mak nesesáriu, hodi ikus mai ita bele deside kadoras Greater Sunrise nian ne'e, tuir sira-nia perspetiva, tenke ser hein haree lai estudu sira ne'ebé mak ita planu atu halo, maibé husi perspetiva governu nian ita fó informasaun ba sira, polítika ne'ebé mak governu iha kona-ba kadoras. Tuir nia, Ministru Petróleu Rekursu Minerais, ho ANPM no Timor Gap, fulan oin mai sei hasoru malu ho ekipa USAID nian, ANPM sei hasoru malu ekipa husi Austrália, hodi haree ida-idak nia parte, katak parte ne'ebé diskute ho Austrália, no parte ne'ebé mak diskute ho USAID. Portantu, tenke orienta ba ekipa tomak katak, iha tinan 2024, prontu ona, nune'e presiza finaliza nesesáriu iha tinan ne'e nia laran. Reportajen Serlia Araújo, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.